بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إيمانым и рукнхэм щыщу къемэт махуэр уи фӏэщ хъун жиӏэм дыхыхьа. Дэрс кӏуам зэрыжытӏауэ къемэт махуэр уи фӏэщ хъун жыпӏэу щытмэ, цӏыхур щылӏам деж щыщӏедзэри адэкӏэ къагъэтэджыжу жэнэтми жыхьэнэмэми ихьэхукӏэ а къэхъунухэр псори зэхэтщ абы. Ар жытӏа абыхэм щыщу кхъэм дей къыщыхъунур кӏэщӏу тепсэлъыхьа. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр иджы Алыхьым жиӏэу щытмэ, къиямэтышхуэм, къиямэтышхуэм къыщыхъунур. Къиямэт махуэшхуэм къыщыхъунур. Мыдрей кхъэм къиямэт цӏыкӏукӏэ йоджэ. Модрейр къиямэтышхуэ. طيب. Фи тхылъым ит ар? Къеджыт. Этот суд будет продолжаться, пока не произойдет великое воскрешение. Души будут возвращены в их тела, и воскрешение, о котором Аллах рассказал в своей книге и через своего посланника мир и благословение Аллаха, и в который все мусульмане верят, случится. Люди, обнаженные, босиком не обрезанные, поднимутся из своих могил, обращенные к Господу мироздания, и солнце приблизится к ним. طيب адэкӏэ пещэжри, мис ауэдэу екӏуэкӏыну, кхъэм и ӏуэхур ауэдэу екӏуэкӏыну, къемэт махуэшхуэр, къемэтышхуэр къэсыху къэсу псэхэр ӏэпкълъэпкъым хыхьэжыхукӏэ. Мис абдежым дей Аллахь Тэхьэлэми зэрыжиӏауэ, Пейгъэмбарми саллаллаху алейхи вассалам зэрыжиӏауэ, мыдкӏэ муслъымэн псоми я иджмаӏ зэрыщыӏэу, къемэт махуэм къыщыхъунухэр къэхъунущ. Дэрс кӏуам жытӏауэ щыта дэ пычыгъуэхэр, зэщӏэ зэманхэр щыуэ ягуэш дэри, дархэр. Пщӏэжрэ? Мы дунейм и дар, мы дунейм и зэман, адэкӏэ сыт къакӏуэр? Бэрзэхъ, итӏанэ ахъырэ. Дар къэскӏэ езым и унафэ, и хьукум иӏэж. Зыгуэр къыщыхъуну абы ехьэлӏауэ. Бэрзэхъым и гугъу тщӏа иджысту а ещанэрей дарул къиямэ жыхуиӏэм, ад-дарул ахирэ жыхуиӏэм и гугъу ищӏынура. Къемэт махуэшхуэр къэхъухукӏэ. Абы къикӏыр сыт? Къиямэту тӏу щыӏэура? Къиямэту тӏу щыӏэура? Зыр ин, зыр цӏыкӏу. Езыр къиямэт жиӏэм дауэ къикӏыр? Къэтэджыжын жиӏэура, къэтэджын жиӏэура. Зыр ин, зыр цӏыкӏу. Цӏыкӏур лӏэныгъэра. Лӏэныгъэра цӏыхур зэрылӏэра. И псэ зэрыхэкӏыра. Цӏыхур лӏамэ, абы и къиямэтыр къэса жаӏэ. Абы и къемэт махуэр къэса. Абы щытмэ, абы къэгъазэ иӏэж. Мыдрей къиямэ кубра, къиямэшхуэращи, ар зы цӏыху цӏыхуитӏым хэхауэ ехьэлӏакъым, атӏэ псоми ятеухуа, псоми яхуэгъэза. Псоми яхуэгъэза. Псори зэуэ ищтэну абы. Псори зэуэ къызэтэджыжыну, псори зэуэ зыдекӏуэлӏэну. Къиямэт щӏыфӏаща зэрыжытӏауэ къызэтэджыжынура кхъэм къыщӏэкӏыу Аллахь Тэхьэлэм и дей къэтэджу зэрекӏуэлӏэжынухьэра. طيب. Абдежым дей псэхэр ӏэпкълъэпкъым хыхьэжынущ, е хагъэхьэжынущ. Ар дапщэщ къыщыхъунур? Къыщыхъунур Исрафил, алейхиссалам, ара мэлэӏичыр, а нэкъэрэм щепщам и дейра. Ар ещанэрей епщэгъуэрат ауэдэу къыщыхъунур. Ещанэрей епщэгъуэра. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр епщэгъуэр щы хъуура. Щы мэхъу. Щы епщэгъуэкӏэ епщэну на Исрафил, алейхиссаламыр, нэкъэрэм. Япэр иджыри дуней щыӏэу епщэнурэ дунейм тет цӏыхур къигъэщтэну, игъэгужьеину, игъэгузэвэну. Апхуэдизу ину макъ къэӏуну уафэмкӏэ къикӏыу. Цӏыхухэр бэзэрым здытетым, а зэрызехьэу, зэдауэ зэрытетым хуэдэу тету зэхахынущ а макъ гужьеигъуэ. Етӏуанэу епщэнурэ дунейм тету хъуар лӏэну, зыри къытенэнукъым дунейм. Ещанэрей епщэгъуэр ара иджыпсту дызыхэтри. Ещанэу епща иужькӏэ къэтэджыжыну цӏыхухэр. Цӏыхухэр къэтэджыжыну. Къурӏэным къыщокӏуэ мис а ещанэм теухуауэ. Мыдрейхэм и гугъу ещӏ Къурӏэным, ауэ ещанэм теухуауэ Ясин сурэм тхущӏрэ езанэ, тхущӏрэ етӏуанэ аятхэм къыхохуэ. Нэкъырэм епщэнурэ, кхъэм мащэм къыщӏэкӏыжынурэ я Тхьэм и дей псынщӏэу екӏуэлӏэжынущ цӏыхухэр. Жаӏэнущ, я уэйлэна мэн баӏэсэна мин мэркъэдина. Е уей мыгъуэ, хэт мы ди жеипӏэм, мы дызыщӏэлъам дыкъыщӏэзыгъэкӏыжар хэт жаӏэнущ. طيب. Нэгъуэщӏ аяти Къурӏэным хэтщ. Аз-Зумар сурэм хыщӏрэ хыщӏрэ еянэ аят. Аргуэру зэ епщэнурэ къэтэджыжыну ар, жери. طيب. Псэхэр ӏэпкълъэпкъым хыхьэжынущ, хагъэхьэжынущ. Yani мы дунейм щытетым щыгъуэ щхьэж езым и псэу щыта хыхьэжыну. Зыри зыми хэгъуэщэну, щхьэж езым и псэр, и ӏэпкълъэпкъыр къицӏыхужыну. طيب, псэ дауэдэу хьэрыпыбзэкӏэ? Нэфс. Нэфс, нэгъуэщӏу жаӏэ? Рухь. Рухь. Рухь нэхъ къагъэсэбэп. Рухь. Лӏо рухьыр зиӏысыр, псэ зиӏысыр? А? Аллахьра нэхъ зыщӏэр абы и ӏуэхур. Рухь псэр цӏыхум хэтмэ мэпсэу, хэмытмэ псэужыр. Ара дэ тщӏэр. Акӏэ и пэжыпӏэр Аллахьра зыщӏэр. Куэд тепсэлъыхьа абы. Ар нэхъ тыншри, нэхъ пэжри Аллахьым нэхъ ещӏэ. Жыпӏэнура езы Къурӏэнми псэм теухуауэ къоупщӏмэ, псэр Аллахьым и унафэхэм, и ӏуэхухэм щыщщ, яжеӏэ, жери. Мис а къыдгурымыӏуэу тхузэмыгъэзахуэ акъылыр, акъылым хузэмыгъэзахуэ ӏуэхухэм щыщщ ар. Къигъэхъужа иужькӏэ псэущхьэхэр мыдрейхэр псори къигъэхъужынам цӏыху къудейра? Псэущхьэхэри къэхъужыну къыхощ абы. Мис а къемэт махуэм зыми зыгуэрым и лей къытенэнукъым. Уеблэмэ бжьакъуэ зытета бжэн мэлым модрей бжьакъуэ зытемытым еуауэ щытмэ, къригъэуэжынущ жери. Ауэ ахэр иужькӏэ игъэкӏуэдыжынущ, щӏы хъужынущ жери, мис апхуэдэу къыхох. Иджы адэкӏэ къыпещэри щӏэныгъэлӏым мис абдежым де Къурӏэным къыщыкӏуар, бегъымбарым жиӏар, муслъымэнхэм я иджмаӏ абы теухуауэ щыӏэ ӏуэхугъуэр къэхъунущ. Абы къикӏыр сыт? Къемэт махуэр къызэрыхъунур Къурӏэнымкӏи къокӏуэ, хьэдисымкӏи къокӏуэ, муслъымэнхэм я иджмаӏи щыӏэ. Абы и закъуэкъым акъыл къудейкӏи уегупсысу щытми къыбгуроӏуэ, ар щыӏэн зэрыхуейр, щымыӏэуи зэрымыхъунур. Къурӏэным езым къапщтэмэ, зы сурэ блэкӏым жыпӏэ хъуну. Абы и гугъу имыщӏу къемэт махуэм. Цӏыхухэр зэрагъэтэджыжыну, жэуап зэрахьыжыну. Къурӏэным и хэт сурэхэм я нэхъыбэм къыщокӏуэ абы и ӏуэху. Мыкӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым Мухьэммэд алейхи салату вассалам зэрызцӏыкӏурэ цӏыкӏу цӏыкӏурэ зэпкърихыжа къемэт махуэм къыщыхъуну ар. Адрей тхылъхэм, адрей япэм щыӏа бегъымбархэм жаӏахэм хэмыт куэд жиӏа бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Акъылкӏэ уегупсысмэ щэ? Акъылкӏэ уегупсысмэ, езы Къурӏэн дыдэми ӏэджи къыщокӏуэ аят куэд. Алыхьым къезэгъкъым, Алыхьым и ӏущыгъэм къезэгъкъым. Цӏыхухэр ауэ сытми къигъэнэну жери. Зыхуейр щхьэж езым зыхуейр ищӏу, сэ унафэ яхуэзмыщӏу, псапи яхуэзмытхыу е тезыр ятезмылъхьэу, апхуэдэу къэзгъэнэныр сэ си ӏущыгъэм къезэгъкъым, жери къыщокӏуэ Къурӏэн. Итӏанэ уегупсысмэ, цӏыхуфӏымрэ цӏыху ӏеймрэ дауэ зэхуэдэ зэрыхъуну? Муслъымэнымрэ мымуслъымэнымрэ дауэ зэхуэдэ зэрыхъуну? Цӏыхуфӏ дапщэ дунейм тет цӏыхуфӏу псапэ куэд илэжь, цӏыху жумарт. А ищӏам пэкӏуэ имыгъуэтыжу, къылъымысыжу, лӏэжу. А ищӏам теухуауэ абы хуэфащэ имыгъуэтыжу. Мэлӏэж дунейм йохыж аджи. Ауэдэ къабзэуи цӏыху мыхъумыщӏэ. Цӏыху хьэбыршыбыр дапщэм дунейм тет мыхъумыщӏагъэ ищӏамкӏэ жэуап имыхьыжу. Жэуап имыхьыжу дунейм ехыжу. Мис ахэр, мис ахэм яхуэфащэ къалэжьыр щагъуэтыжын щӏыпӏэ гуэр щыӏэн хуей. Ар здэщыӏэри а къемэт махуэра. Тӏей. Ар акъылкӏэ уегупсысмэ. Иджы а къемэт махуэр цӏыхур къызэрагъэтэджыжынур зи фӏэщ мыхъур дауэду дыкъызэрытлъытэр? Джауру къызэрытлъытэр. Абы щытмэ ар иманым и рукнхэм щыщ. Къурӏэным итта زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. Хэ аятыр. Тэлъкъин къыщеджэм дей, кхъэм дей. Япэ дыдэ къызэджэ аятыр. Джаурхэм къафӏощӏ, къафӏэщӏащ, къамыгъэтэджыжыну. Абы къикӏыр сыт? Къамыгъэтэджыжыну къызыфӏэщӏыр джаурыра. Мис ар и дэлил. Ар зи фӏэщ мыхъур зэрыджаурыр. Тӏэйб. Къызэрагъэтэджыжыну дауэду иджы? Ар хьэдисра къызэхэхур. Цӏыхухэр я кхъэм къэкӏыжынущ. Лъамцӏ. Яни вакъэ щымыгъыу. Лъамцӏ. Пцӏанэу. Яни щыгъын ящымыгъыу. Гъурлэн. Гъурлыр сунэт мыщӏар. Сунэт мыщӏар. Мис ауэдэу къигъэтэджыжын. Абы къикӏыр къызэригъэщӏам хуэдэу, Аллахь Тэхьэлам япэ дыдэ цӏыхухэр къызэригъэщӏам хуэдэу къигъэщӏыжынра етӏуанэр икӏи къемэт махуэм. А хьэдис дыдэм къызэрыхэхуэм ауэдэу къигъэтэджыжынурэ япэ дыдэ щыгъын щатӏэгъэнур хэт? Ибрахим алейхьэссэламращ жери къыхохуэ хьэдис. Ибрахим алейхьэссэлам щатӏэгъэнущ жери. Итӏанэ езы Мухьэммэд саллаллаху алейхи вассаламым щатӏэгъэнущ жери мис ауэдэу къыхохуэ нэгъуэщӏ хьэдис. А? Иужькӏи. Аллахьым ещӏэ. Къыхэщу щыӏэм сэ. Ауэ мыбдежым дей мы жысӏэну сызыхуейр Ибрахим алейхьэссэлам япэ щатӏэгъэнукӏэ ар нэхъ лъапӏэ хуэдэ къикӏрэ Мухьэммэд алейхьэссалату уассалам нэхърэ. Къикӏым, абы щытмэ къыпщатӏэгъэну ӏэзымкӏэ улъапӏэ умылъапӏэми зэхэкӏыну. Щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ щатӏэгъэнкӏэ хъун Ибрахим алейхьэссэлам япэ. Абы и щхьэусыгъуэу жаӏэр щӏэныгъэлӏхэм япэ дыдэ гъуэншэдж щытӏэгъэныр, гъуэншэдж жыхуаӏэр. Дэ тщыгъ гъуэншэджракъым, дауикӏи. А хьэрыпымкӏэ къыщекӏуэкӏ а бостейм и лъабжьэм щӏэлъыжу гъуэншэдж. Апхуэдэ япэ дыдэ щызытӏэгъар къезыгъэжьар Ибрэхьим алейхьэссэламрауэ жаӏэ. Дэ мис ар абы щхьэкӏэ мис апхуэдэу хабзэфӏ зэригъэжьам щхьэ Аллахь Тэхьэлам мыуэдэу къыхуищӏэжын хуэдэу къыжаӏэж. Хэти а Ибрэхьим алейхьэссэламыр а мафӏэм щыхадзэм щыгъуэ яупцӏэну хадзауэ жаӏэ. Мис абдежым дей абы пэуву, абы пэкӏуэу ихуэпэжын хуэдэу апхуэдэуи къыхощ щӏыпӏэхэм. Итӏанэ Аиша радиаллаху анхар а хьэдисыр щызэхихым лӏанэ фыкъагъэтэджыжынущ жиӏэр. Ар дауэ зыр зым еплъыжу, цӏыхухъури цӏыхубзри жери мыуэдэу щеупщӏмэ, ар яӏуэхунукъым, жиӏащ абы, къафӏэӏуэхунукъым. Ар яӏуэхунукъым абы. Апхуэдиз гузэвэгъуэм ар зиӏысыр ящӏэнукъым. Ара кӏэщӏу Тхьэм жиӏэу щытмэ.